Ora ku nos drenta den gobièrnu, nos a haya proyektonan ban pone aprobá kaba, proyektonan ku gobièrnu ta obligá di kumpli ku nan, pero ku si na modo di bisa nos tabata den e desishon pa tuma desishon riba nan, mi no lo a supòrt konstrukshon di mas hotèl. Pero e ta un desishon ku nos a wòrdu konfrontá kuné ku komo pais bo tin e opshon e ora di òf bo ta paga schadevergoeding òf bo ta bo ta bo ta bo ta permití pa e konstrukshon kontinuá. I Ya, nos sa e situacion financiero di nos pais, espacio financiero pa paga, por ehempel, schadevergoeding no tin y bo tin cu respeta e ora e contractonan existente, pero cu nos mester preveni cu bin construccion di mas hotel, esey ta sin duda. Esey ta sin duda, mi ta kere construi mas hotel y tipo di propiedadnan aki no ta na beneficio di nos pais on the long term. Naturalmente, momento ku e wòrdu konstruí ta drenta un kapital, un capital influx, direct foreign investment, ku ta yuda bo pa bo ekonomia, pero e gasto di e proyektonan aki on the long term, e hendenan ku bo tin ku trese aden Aruba pa bin traha den e proyektonan ku ku por ta ta bin ku gezinshereniging, ku ta hasi uso di ful bo infrastruktura, bo AZV, bo SVB, skolnan, kamindanan, e no ta match out. Dus, pa kontestá e pregunta, mi no ta kere ku nos mester konstruí mas hotel.